para senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ngikuti kebaktian online i bas website-ta enda, ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Tahun 2020 enda, gerejanta la ngelaksanaken kegiatan NWSR, ntah pe musyawarah warga sidi Jemaat Minggu Runggun, erkiteken situasi ras kondisi si niakibatken pandemi COVID-19. Persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur arah senina turangta, sada, Yesi Rut Meliasna beru Sembiring Kembaren, anggota PJJ Peringan 4, buena 1 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken arah pengarak-ngarak keluarga i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunanna banci sinen i bas lembar momonta. Si peduaken, Diaken Marco Polo Karo-Karo, anggota PJJ Peringan 7, buena 1.100.000 rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken i bas pengarak-ngarak Tuhan, kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Bage pe kegunanna banci sinen i bas lembaran momonta. Pertua Insinyur Edward Sinulingga, anggota PJJ Batu Gingging Senen, buena 2.500.000 rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Bage pe gunana banci sinen i bas lembaran momonta. Hesti Panggabean ntah pe Nande Ecil, anggota PJJ Peringan 4, buena 4 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken keluarga lit kerina i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Si pelimaken keluarga KBP Dr. Antonius Ginting SPOG, Mars, anggota PJJ Peringan 3, buena 15.175.000 rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunanna, sada, tambahan bingkisan Natal untuk serayan Runggun, Batang Serangan, buena 10.750.000 rupiah. Si peduaken konsumsi Natal live streaming 4.425.000 rupiah. Sikataken bujur man turang seninanta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak keluarga enda. Meriah ukurta i bas wari si sendah erkiteken Jesus enggo tubuh man banta, janah si gejap, maka Tuhan Dibata enggo masu-masu kita alu naruhken kita ku penghujung tahun enda alu mejuah-juah. I bas minggu enda kita iajuk guna nginget-nginget kerina perbahanen Dibata i bas sejarah kegeluhenta, gelah ngasup kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, si enggo mereken kiniulin kegeluhen man banta, alu bage maka ngasup kita ngangkai ras ndalanken kai sura-sura Dibata si atena isehkenNa man doni enda. Mari dage sisikap pusuh ukurta gelah reh sikapna ngejapken pengarak-ngarak Dibata, alu radu kita rende muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 239, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Siendeken ende-enden si meriah man Tuhanta si enggo bas pelangka, sabap patut nge kerina kita nembah, ban babana terang aru ras pe tua. Dage mari kita kerina, la sipuji gelar Dibata, ulanai ukur erbera. Tuhan Yesus me kap Rajanta. Tuhan Yesus me tunggung dat pujin, perban Ia si ngajari kita kin. Kekelengenna la erkeri-kerin, adi pake la pedana sepagi. Dage mari kita kerina, la sipuji gelar Dibata, ulanai ukur erbera. Tuhan Yesus me kap Rajanta. Senina ras turang kekelengen Tuhan, mari sipesikap dirinta ras ukurta, gelah sibenaken kebaktin minggu enda. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si ngkawali manusia alu pasu-pasuna si isehkenNa man bandu. I bas gelar Jesus Kristus si tubuh man gunandu. I bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi kam ngelakoken si mehuli ras si ngena ate Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari. Amin. Sebab kerina si nasa lit, Dibata njadikenca. Janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Roma 11 ayat 36. Rende kita Kitab Ende-enden nomor 241. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas padan si ndekah, Kitap Jesaya bindu 61, menaken ayat 10, seh bindu 62 ayat si peteluken. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Nina Jerusalem, "Meriah kal kuakap erkiteken Tuhan, tendingku ersurak erkiteken perbahanenNa. Desken penganten tupung kerja perjabunna, make paken si seh kal jilena. Bage me Tuhan nguisi aku alu keselamaten ras kemenangen. Bali ras benih si iamburken ku bas taneh, la banci lang turah. Bage me la banci lang ikelinina bangsana, janah ipeturahna puji-pujin man bana i bas kerina bangsa-bangsa. Guna Jerusalem, la terbahan aku la ngerana. Erkiteken Sion, la ateku sinik saja. Seh maka keselamaten kuta e ersinalsal terang bagi matawari, ras kemenangenna harhar bagi obor si gara sanga berngi. O Jerusalem, idah bangsa-bangsa me kemenangenndu, kerina raja-raja ngidah kemulianndu. Ibahan me gelarndu gelar si mbaru, janah Tuhan jine mereken gelar e man bandu. I bas tan Tuhan kam bali ras sada mahkota, mahkota si mejile sikerajangen Dibata. Seh i jenda me pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Senina ras turang kekelengen Tuhan, sope lenga sidengkehken Kata Tuhan i bas paksa enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan arah pertotonta. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas wari Minggundu si badia enda isehken kami melala bujur man bandu, Tuhan. Erkiteken gejapken kami kel lias ate ras kekelengenndu, tetap setia nemani ras ngarak-ngarak kegeluhen kami, seh ku bas minggu terakhir i bas tahun 2020 enda. Ieteh kami, Bapa, kerina banci ibentasi kami labo erkiteken gegeh kami, tapi erkiteken keleng atendu si tetap negu-negu ras nampati kami, sehingga seh ku bas penghujung minggu tahun 2020 enda pe, kami kerinana lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. I bas paksa enda tole kami ngataken bujur man bandu. Erkiteken iberekenndu denga kesempaten man kami, lako ndengkehken kerna katandu i bas wari si sendah. Ajarindu kami, Bapa, gelah i bas kami ngorati ras ngerenungken kerna katandu bas wari enda, banci tuhu-tuhu idengkehken kami alu mehuli. Ngasup kami ngalokenca, rikut megegeh kami ndalankenca ku bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Kemahenndu si ipakekenndu guna nehken katandu bas paksa enda. Tuhan si masu-masu ia, bahan gelah kerina kata si pedengkehkenna pe, kerinana rehna i bas Tuhan nari. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kerina kami anak-anakndu enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, mindo kami man Bapa si ni Surga. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi palasta erbahan kebaktin Minggu bas wari si sendah, ibuat i bas padan si ndekah Kitap Masmur bindu 148, menaken ayat 1 seh ayat 14. Masmur bindu 148, menaken ayat 1 seh ayat 14, enda siogeken alu responsoria, kami kari ngogekenca ayat ganjil, kam kari kerina ngogekenca ayat si genap. Masmur 148 ayat 1 seh 14, mari sibenaken. Langit ras doni muji Tuhan. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan i Surga nari, o kam kerina si ringan i bas ingan si meganjangna. O kam malekat-malekatNa, pujilah Ia, pujilah Ia, o kam kerina tentara Surga. Pujilah Ia, o matawari ras bulan, pujilah Ia, o bintang-bintang si ersinalsal. Pujilah Ia, o langit si meganjangna, pujilah Ia, o kam si lit i datas langit. Kerina min muji Tuhan, sebab Ia si merentahkenca maka kerina e jadi. Kerina tinepa e itetapkenNa inganna seh rasa lalap, janah la banci la ipatuhina. Pujilah Tuhan, o isi doni kerina, o naga lawit ras lawit si mbagesna. O kilap ras baho, salju ras embun, angin si erpiu si patuh man perentahNa. Pujilah Tuhan, o uruk-uruk ras deleng-deleng, o kerina kayu si erbuah dingen kerangen kerina. O rubia-rubia si melemuk ras si meliar, o rubia-rubia si njoler dingen perik-perik kerina. Pujilah Ia, o raja-raja ras bangsa-bangsa, o si biak raja, bage pe penguasa si deban. O anak perana si nguda-nguda, o kam kerina orang tua ras anak-anak. Berelah maka kerina muji Tuhan, sebab gelarNa ganjangen kap asangken kerina gelar, kemulianNa ganjangen asa doni ras langit. Ia si mere gegeh man bangsaNa, man bangsa Israel kekelengenNa, erkiteken si e kerina bangsaNa muji Ia. Pujilah Tuhan. Seh i jenda me pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang kekelengen Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, erkiteken seh asa genduari enda, tetap denga ipasu-pasuNa kita, sehat mejuah-juah kita, seh ku bas minggu terakhir tahun 2020 enda pe, tetap denga kita ikelengi Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan, tema si seh man banta i bas wari enda, langit ras doni muji Tuhan. Langit ras doni muji Tuhan. Sope lenga kubenaken khotbah enda, lit sada cerita ate kami bagiken kami, sentabi ntah mungkin cerita enda enggo pernah sidengkehken, tapi sendah iulihi kami sekali nari. I bas sada kuta, lit sekalak singuda-nguda si kurang jilena. Umurna enggo melala, enggo cukup metua, tapi lalap lenga jumpa ras atena ngena. Jadi gelah ola siakap mesera, sibanlah singuda-nguda enda ndai gelarna Tungir. Erkiteken kurang jilena, kisat ka ia ridi, e maka la lit anak perana si nura nandangi Tungir enda. Erkiteken bage, rusur kal ia jungut-jungut, rusur kal ia galau, bahkan rusur kal ia numpah padan man Dibata. "Ugalah aku enda, Tuhan, maka mejin kal aku petubuhndu, bagenda kal aku la lit si pet man bangku, latih naring kal kuakap umurku enggo melala," jungut-jungut ia gedang-gedang wari. E maka sekali jadi tupung ia jungut-jungut, tupung ia numpahi padan, la gejapna bahwa ia enggo erdalan bas pinggir dalan si galang. E maka ban tutusna atena jungut-jungut, la gejapna ia enggo jungut-jungut i tepi dalan si galang. Tanpa disengaja terjadi kecelakaan, tabrak mobil me Tungir ndai, mate. Singkat cerita, seh me ia i pintun surga, jumpa me ia ras Tuhan. Sope lenga ia masuk nungkun Tuhan man bana, "Kam ise gelarndu?" "Aku Tungir, Tuhan." "Engkai maka kam mate, Tungir?" nina Tuhan man bana. "Ia, aku pe la kueteh, Tuhan. Erdalan-dalan aku ndai pinggir dalan ah, la kugejap enggo kepe aku mate, kuakap tabrak motor aku ndai." Bage me nina Tungir man Tuhan waktu si ndai. E maka reh nina Tuhan man Tungir ndai, "Timai lebe nak kutakunin gelarndu bas buku kegeluhen, ntah enggo kin seharusna kam mate, ntah masuk surga kin kam, ntah masuk neraka kin kam." Bage me nina Tuhan pada waktu si ndai. E maka kenca inin Tuhan buku kegeluhen, lenga idahna gelar Tungir masuk rintang surga ntah rintang neraka. Seharusna Tungir enda nggeluh denga. E maka reh nina Tuhan man Tungir, "Seharusna lenga bo kam mate, nakku. Adi kunen bas buku kegeluhen, kam pagi mate umur 70 tahun. Sempat kam pagi erjabu, mejile kal perbulangenndu, anak-anakndu pe mejile kerina, janah geluhndu pe pagi bayak kerinana." Bage me nina Tuhan man Tungir ndai, "E maka to mulihken, lenga seharusna kam jenda." E maka iulihken Tuhan me Tungir ndai ku bas doni, nggeluh me ia punya kesempatan hidup yang kedua kalinya. E maka kenca nggeluh, kenca sehat Tungir ndai, iingetna pedah Tuhan pada waktu i pintun surga. "Ih," nina Tuhan, "sempat kal pagi aku erjabu, mejile perbulangenku, bayak pagi aku," nina. "Tapi adi bagenda kap kemejinku, uga nge kari kuban, litlah kari jelma pet man bangku." Bagem ukur Tungir ndai, lalap la ia percaya kai si ikataken Tuhan man bana. La ia bersyukur, la ipujina Tuhan, erkiteken ibereken denga ia kesempatan hidup kedua kali, tapi justru jungut-jungut tetap lit bas Tungir ndai. E maka rukur-rukur ia, i bas ia jungut-jungut enda, uga nge kuban carana, gelah tersehi kal kari padan Tuhan ndai atena, dungna idatna sada ide. Uga gelah aku banci jadi mejile ate Tungir ndai. E maka idayakenna kerina erta penading orang tuana, kenca idayakenna operasi plastik Tungir ndai. E maka enggo berubah jadi mejile. Adi selama enda galang matana enggo berubah jadi sipit. Adi selama enda biberna bagi keong racun mekapal, enggo berubah jadi menipes. Adi selama enda mbiring mejin kal ia, genduari enggo berubah jadi mbentar, enggo seh kal jilena tungir ndai. E maka erkiteken enggo mejile kal ia, enggo berubah ia jadi bidadari kuta, enggo katawari e kal pe enggo mejile kal kakna bana. Kapan saja dan di mana saja, enggo lalap ia erbedak, ersuri. Lenga kin pe masap bedak ndai, enggo ka bedakina. Lenga kin pe serbut buk ndai, enggo ka surina. Katawari e kin pe tena ersuri, katawari e kin pe tena erbedak, enggo mejile kal akapna bana. Dungna turah sada hobi si mbaru i bas tungir enda, e me hobina hobi selfie. Erkiteken enggo mejile kakna bana, selfie ia katawari e pe. Pantang jumpa tempat mejile, selfie. Jumpa bunga-bunga, selfie. Jumpa batang kayu si galang, selfie. Jumpa kerangen, selfie. Lewat arah kuburen kin pe, selfie. Biang kalak kin pe lewat, selfie. Lembu kalak kin pe lewat, ajakna selfie. Katawari e kal pe tena selfie. Enggo mejile sa kakna bana. E maka tupung ia selfie-selfie enda la igejapna kepeken di sekitar inganna selfie enda lit terjadi kecelakaan, tabrak mobil ka me mulihi tungir ndai untuk yang kedua kalinya. E maka mate me tungir ndai. Seh me ia pintun surga, jumpa ka ia ras Tuhan. Lenga nungkun kin pe Tuhan ndai, mis kal jungut-jungut tungir ndai. "Ih, kam Tuhan, perbual kal kam. Katakenndu man bangku, umurku 70 tahun pagi mate, sempat pagi aku erjabu, mejile kal perbulangenku, bayak kal aku nindu, bage nindu man bangku mbarenda Tuhan, lenga aku sebulan pe jenda nari, tapi enggo ka aku bandu mulih jenda nari." Bagem nina tungir jungut-jungut man Tuhan, mamang kal ate Tuhan. E maka nungkun Tuhan, "Kam ise kin, nakku? La kam kutandai." "Enda aku, Tuhan, tungir. Sebulan si lewat aku jenda nari jumpa ras kam, ngerana kam katakenndu gedang umurku." "Ih, kam kin e tungir?" "Ue, Tuhan." "Ai lanai kam nda kutandai, nakku, enggo mejile kal kam." "Ih, operasi plastik aku, Tuhan, e maka seh kal aku jilena. E maka ulihi dage padanku ndai, Tuhan, gelah banci aku nggeluh mulihi ku doni, sebab lenga aku erjabu." Bagem nina tungir man Tuhan jungut-jungut. E maka reh nina Tuhan man bana, "E sentabi kal tungir. Umurndu mate 70 tahun ningku man bandu, e untuk ayondu si mbarenda. Adi ayondu si genduari si enggo mejile kenca operasi, lenga sempat kuban umurndu mate. E maka lanai kam terulihken ku doni, mate me kam sendah." Bagem nina Tuhan man tungir ndai. Jadi arah cerita enda senina ras turang kekelengen Tuhan, turah sada penungkunen man banta. Pernah nge kam muji Tuhan bas geluhndu? Enda jadi sada penungkunen si mbelin kal man banta. Pernah nge kam muji Tuhan bas geluhndu? Adi memang tuhu-tuhu pernah kam muji Tuhan bas geluhndu, erkiteken kai? Karena apa kam memuji Tuhan? Rata-rata kita kerina manusia memuji Tuhan, dekunekenca si reh bas kegeluhenta, e sesuai ras si pindoken kita. Tapi jarang kal kita manusia ngasup memuji Tuhan, ngasup ngataken bujur man Tuhan, erkiteken kita ngaloken si la bagi ukurta. Contohna mungkin, ntah pernah kam sakit, opname kam rumah sakit, katakenndu bujur man Tuhan, "Bujur Tuhan, opname aku rumah sakit, adi banci setahun min ban aku opname," nindu, la pernah. Pasti la pernah. Rata-rata kita ertoto man Tuhan, mindo man Tuhan gelah kesehatan ibereken Tuhan, janah adi ibereken Tuhan kai si ateta si pindoken enda, isehken Tuhan kerina pemindonta, e ngasup kita ngataken bujur gedang-gedang wari man Tuhan. E maka melala kal kita manusia bali bagi tungir bas cerita enda ndai. Ketidakpuasan akan pemberian Tuhan membuat manusia lupa bersyukur. Yang ada malah mengeluh dan jungut-jungut. "Kurang bagah Tuhan, kurang bagenda Tuhan, adi banci bagenda min Tuhan, adi banci bagah min Tuhan." Siatur ateta Tuhan bas kegeluhenta. Jagon siakap banta asangken Tuhan bas kegeluhenta. E maka adi banding-bandingken kami senina ras turang kekelengen Tuhan, kita kalak Kristen zaman genduari seri kal ras bangsa Israel. Bangsa Israel enggo ibereken Dibata kerina si mehuli man bana, tapi kurang sikap kapna lalap, kurang cepat akapna seh pemere Tuhan e ku bas kegeluhenna. Bahkan kadang-kadang enggo jagon kapna bana asangken Tuhan. Banna patung lembu emas, sembahna ka si ah, sembahna si enda, erguru-guru ka ia, erdukun ka ia, rubat sapih-sapih ia. E maka erkiteken bagenda lagu langkah bangsa Israel, nembeh ate Tuhan, iukumna ngulihi bangsa enda ku bas pembuangen untuk yang kedua kalinya, sehingga bangsa Asyur iizinken Dibata guna menghukum bangsa pilihenNa. Adi sinen ndai bas bahan ogenta, Jesaya 61 ayat 10 seh pasal 62 ayat si peteluken, bahan ogenta enda masuk ku bas Trito Jesaya. Adi Trito Jesaya nina, berarti enda pembagian kitab Jesaya bagian si peteluken. Adi Proto Jesaya enda bangsa Israel sebelum masuk pembuangen, Deutro Jesaya enda ceritana tentang bangsa Israel si sengana bas pembuangen, Trito Yesaya, Yesaya bagin si peteluken, enda ceritana bangsa Israel kenca mulih ku bas kuta kemulihenna, ndarat i bas pembuangen nari. E maka bahanta enda soal Trito Yesaya berisi tentang bangsa Juda si enggo ndarat i bas pembuangen nari, janah kembali menata hidup yang baru. Adi siperdiateken bahan ogenta, teridah man banta uga riahna bangsa pilihen Tuhan ngaloken berita keselamaten ras berita pembebasen enda. Ipujina kal Tuhan, erkiteken enggo ibebasken Tuhan ia. Adi siperdiateken ayat 10 nina ndai, "Meriah kal kuakap erkiteken Tuhan, tendingku ersurak erkiteken perbahanenNa. Desken penganten tupung kerja perjabunna, make paken si seh kal jilena, bage me Tuhan nguisi aku alu keselamaten ras kemenangen." Jadi bas ayat 10 enda meriah kal iakap bangsa Tuhan i bas ngaloken keselamaten ras kemenangen e. Desken penganten nina ndai si sengana erkerja bas kerja perjabunna, make paken si seh kal jilena. Akap kami kita kerina si pulung enda pernah ngidah penganten, ntah mungkin pernah jadi penganten. Ya, apalagi teknologi kecanggihan zaman, kecanggihan fashion zaman genduari, melala kal idah kami salon yang bisa merubah manusia yang biasa-biasa saja dengan bantuan makeup, dengan bantuan bedak berubah jadi sangat cantik. Luar biasa. Ayo si erlubang banci idempul kerinana. Si mbiring banci rempet jadi mbentar. E maka luar biasa kal jilena. Istilahna sama seperti raja dan ratu sehari. Luar biasa cantiknya. Bagem bangsa Israel ndai iandingkenna dirina bali bagi penganten si make baju si mejile, si sengana erkerja bas perjabunna. Bagem bangsa Israel enda mejile ibahan Tuhan, mantap kal i lebe-lebe Tuhan, sehingga enda buktina bahwa Dibata tetap engkelengi bangsa Israel. E maka adi siperdiateken ayat 11 ndai, kekelengen Tuhan man bangsana la pernah luntur, la pernah macik, lalap lit aminna bangsana erban kejahaten. Tetap ibereken Tuhan pengampunen adi bangsana salah dingen jera. Ternyata kuncina ndatken kekelengen i bas Tuhan nari adalah kita ngakuken salah dingen bertobat. Jadi kepeken jadi orang Kristen si berkenan di hadapan Tuhan adalah mengakui segala kesalahan dan bertobat. Kebanyakan genduari kita kalak Kristen terjeng ngaku salah, tapi la robah. Kebanyakan kita orang Kristen ngaku salah kita man Tuhan, tapi lalap lenga jera. Tiap wari Minggu reh ku gereja erbahan kebaktin, ikut pengakun dosa, siakuken ka me dosanta, dung kebaktin Minggu lenga kita robah, ulihi denga kang dosa ndai. Enggo bosan Tuhan mungkin ngampunisa kita, erkiteken lalap kita ngaku tapi la jera-jera. E maka i bas bagenda rupana, nina ndai bas ayat 11, erkiteken enggo ngaku salah, enggo jera kal bangsa Israel ndai, bali bagi benih iamburken ku taneh, pasti turah. E maka adi robah kita, uga kal pe buena dosanta man Tuhan, asal robah kita, ampuni Tuhan kal kerinana. Kata Dibata e masuk min kuban ku bas pusuhta. Turah min siban bas pusuhta, sehingga setiap kata Dibata si oge kita, si iorati kita, banci erbahanca kita semakin dekat dengan Tuhan. Maka nina ndai bali bagi benih si iamburken ku taneh, pasti turah. Uga pe perbuena kesalahenndu, banci kam imaafken Tuhan. Adi siperdiateken pasal 62 ayat 1 seh 3 senina ras turang, siidah uga Dibata kembali membangun bangsa pilihenNa. Dibata kembali memulihkan harga diri bangsana si selama enda enggo ilecehken oleh bangsa si deban. Sebab nina ndai jenda, di mata Tuhan, Jerusalem, bangsa pilihenna enda, seri ras sada mahkota si seh kal jilena. Labo hanya seperti pengantin yang cantik, tidak bercacat, tidak bercela di hadapan Tuhan, tapi kepeken bangsa pilihenna enda bali bagi mahkota si seh kal jilena, si keleng kal ate Tuhan nandangi bangsa enda. E maka erkiteken bage kal kelengna ate Tuhan nandangi bangsana, bangsa enda tetap muji Tuhan. Jadi arah bahan ogenta enda senina ras turang kekelengen Tuhan, si dat sada pelajaren i bas wari si sendah, ula min sempat kita iligas Dibata leben maka kita muji Tuhan. Ola min sempat reh perligas e man banta maka kita muji Tuhan. Adi nina orang bahasa Inggris, anytime, anywhere. Kapan saja, di mana saja, puji Tuhan alu pusuh ras babahndu. Adi siperdiateken bahan khotbahta senina ras turang, i bas Masmur 148 enda ndai, ayat 1 seh 14, bahan khotbahta enda banci sibagi jadi dua bagian besar. Bagian yang pertama mulai i bas ayat 1 seh ayat 6, enda berisi tentang pengajuk Masmur guna muji Tuhan, puji Tuhan i bas surga nari. Muji Tuhan dari orang-orang yang ada di atas langit. E bagian pertama, ayat 1 seh 6, pujilah Tuhan dari surga. Pembagian si peduaken i bas ayat 7 seh ayat 14, ikatakenna jenda memuji Tuhan, pujilah Tuhan dari bumi. E maka sue ras temanta ndai, langit ras doni muji Tuhan. Yang pertama langit memuji Tuhan, yang kedua doni pe muji Tuhan. Mari siperdiateken ayat 1 seh ayat 6 enda, bagin si pemena enda, enda merupakan undangan man kerina ciptaan Tuhan si lit i datas langit untuk muji Tuhan dari sorga dan dari langit. Adi siperdiateken ayat 1 seh ayat 2, "Pujilah Tuhan i surga nari, o kam kerina si ringan i bas ingan si meganjangna. O kam malekat-malekatna, pujilah Ia, o kam kerina tentera surga." Ayat 1 ras ayat 2 enda senina ras turang, enda seruan pertama disampaikan kepada para malaikat yang berdiri di samping tahta Tuhan Sang Raja. Berarti malaikat pe harus memuji Tuhan. Ayat si peteluken ras ayat si peempatken, "Pujilah Ia, o matawari ras bulan, bintang-bintang si ersinalsal. Pujilah Ia, o langit si meganjang, o kam si lit i datas langit." Berarti ayat 3 ras ayat 4 enda seruan kedua disampaikan kepada benda-benda yang ada di langit. Nina ndai jenda matawari, bulan, bintang, ras langit. Kerina tinepa Dibata si lit i datas langit iundang untuk muji Tuhan, erkiteken Tuhan si nepasa kerina maka banci jadi. Janah alu perentah Tuhan nina ndai i bas ayat 5 ras ayat 6, alu perentah Tuhan maka kerina tinepana enda itetapken inganna, lanai miser-miser. Endam karya Tuhan. E maka pujin nandangi kerina benda-benda si lit i datas langit ipeseh man Tuhan. Bagin si peduaken ndai i bas ayat 7 seh ayat 14, "Pujilah Tuhan dari bumi." Kepeken labo hanya yang di atas langit yang harus memuji Tuhan, tapi yang ada di bumi, yang di bawah langit pe enda harus memuji Tuhan. Adi siperdiateken ayat 7 seh ayat 14, lit piga-piga si isuruh guna memuji Tuhan. Si pertama nina ndai bas ayat 7, naga lawit ras lawit si mbages. Si selanjutna, si nusur i langit nari, e me kilap ras baho, salju ras embun ras angin. Si peteluken uruk ras deleng, kayu dingen kerangen. Si peempatken rubia si melemuk ras si meliar, rubia si njoler ras pe perik-perik. Si pelimaken raja ras bangsa-bangsa, si biak raja ras penguasa. Si peenemken anak perana si nguda-nguda, orang tua ras anak-anak. Adi siperdiateken si lit i teruh langit enda ndai, ikatakenna si muji enda ndai kerina sendalanen. Ya, naga lawit ras lawit, si nusur langit nari, uruk ras deleng, kerinana isuruh memuji Tuhan. Bahkan si terakhir ikatakenna anak perana si nguda-nguda, orang tua ras anak-anak kerina harus memuji Tuhan. Engkai, adi sinen jawapenna bas ayat 13 seh 14, kerina harus muji Tuhan, sebab gelarna ganjangen kap asangken kerina gelar, kemulianna ganjangen asa doni ras langit. Ia si mere gegeh man bangsana, man bangsa Israel kekelengenna, erkiteken si e kerina bangsana muji Ia. Pujilah Tuhan. Berarti jadi sada kearusen man banta senina ras turang untuk memuji Tuhan, engkai erkiteken kita enda bekas tinepa Tuhan. Berarti sudah jadi satu keharusan ketika tinepanta sipuji bas geluhta itu satu kewajiban. Contoh supaya lebih gampang siakap, mungkin di antara kam kerina, mungkin lit pernah kam si isampati kalak. Mungkin tah pernah kam perlu sen atau perlu penampat, lit kalak si nampatisa, janah la pindona ulihna, la pindona gantina. Kuakap adi lit jelma si bage, asa ndigan pe ingetndu ia. Sebab ia si nelamatken geluhndu secara doni. E pujindu kel ia, hagakenndu kel ia, bahkan pang kam ngata-ngatakensa man kalak bapa si anu nande si anu sampatina kel aku mbarenda. Jadi sada kesaksin man bandu erkiteken lit kalak si nampati kam. E maka bagem bangsa ras doni kerinana, langit ras doni iwajibken untuk memuji Tuhan erkiteken Tuhan si jadi si nepa kita manusia, janah kita si jadi tinepana. Saja adi siperdiateken bahan khotbahta, uga cara muji Tuhan e la lit katakenna. Jadi cara memuji Tuhan itu tidak ada dikasih tahu, tapi si penting kal kita memuji Tuhan erkiteken keriahen ukurta. Pernah baca kami sada buku, buku tafsiran Mazmur nina, inti pujian terletak dalam pengakuan akan keagungan Tuhan dan akan ketergantungan mutlak segala sesuatu pada penciptanya. Berarti dengan kata lain, erkiteken kesadaran pribadindu nge maka kam memuji Tuhan. Labo erkiteken suruh-suruh kalak, labo erkiteken ipaksa kalak, tapi ada kesadaran diri sendiri. Adi kam memuji Tuhan, puji Dia dengan segenap hatindu, puji Dia dengan segenap jiwa ragandu, janah alu tutus, alu tulus belasken i bas babahndu. Ola pekulah-kulah. Puji kalak Tuhan, sipuji ka, lo sieteh kai gunana bagelah kira-kira. Rende kalak ah, rende ka kita, kebaktin kalak ah, kebaktin ka kita, PJJ kalak ah, PJJ ka kita, Natal kalak ah, Natal ka kita. Tapi ukurta la pernah je siban, tidak ada kesadaran diri. Ya, hati-hati kita ketika memuji Tuhan, jangan hanya lewat bibir, tapi harus dengan hati. Sebab apa? Tuhan hanya menerima orang-orang yang dengan tulus memuji Dia. Labo memuji alu pekulah-kulah. Lit sada contoh, lit sada cerita bagiken kami, sentabi ntah mungkin cerita ena enggo pernah bagikenndu. I bas sada kuta, i bas sada daerah, lit sada kerangen tua. Kerangen tua enda cukup melala kal rubia-rubia tading i bas. Kerina rubia-rubia enda meriah kal akapna, dame kal geluhna tading bas kerangen enda, termasuk manusia. Setiap masuk ku bas kerangen enda ndai, ku bas hutan enda ndai, meriah kal akapna, dame kal akapna, erkiteken hutan enda cukup aman. Tidak ada hewan yang ganas. Kerina jelma boleh masuk, rubia-rubia si deban pe hidup berdampingan ras manusia ndai, kerinana la rubat-rubat. Tapi sekali jadi, kedamen, ketenteramen i bas kerangen enda berubah erkiteken reh singa ku tengah-tengah hutan enda ndai. Jadi erkiteken enggo tading singa bas hutan enda ndai, rubia-rubia si deban pe enggo mbiar ndarat. Labo hanya rubia-rubia saja ipanganina, tapi manusia si lewat pe keri ipan singa ndai. E maka dungna lanai lit jelma si pang masuk ku bas hutan ndai. Rubia-rubia ndai pe enggo kurang nakanna sebab lanai lit jelma masuk ku bas. Janah kalak rubia-rubia ndai, manusia ndai kin pe enggo mbiar erkiteken lit singa, hewan yang buas tading bas hutan enda ndai. E maka sekali jadi erkiteken lanai lit jelma pang ku bas hutan enda, ibahan rubia-rubia enda me pertemuan, jumpa ia, iundangna singa guna ercakap-cakap. E maka bas pertemuan enda ngerana rubia-rubia enda man singa ndai nina, "Tehndu kin singa, sope lenga mbarenda kam reh ku bas kerangen enda, kerina kami nggeluh alu dame. Manusia pe la mbiar masuk ku bas, meriah kel akapna. Kami pe la mengganggu, ia pe taruhkenna usurna kan kami. Tapi kenca kam masuk ku bas kerangen enda, mbiar kalak kerina. E maka minta tolong kal kami singa olanai min pandu manusia si lewat, terkhusus orang Kristen. Sebab rusuren si masuk ku bas kerangen enda orang Kristen kal kerinana. Bagem nina rubia-rubia ndai man singa enda. E maka reh nina singa ndai, "Adi bage kin ning kena, ue yah, kuikutken, erjanji kal aku, kasa kai kali kalak Kristen masuk ku bas, la kupan. Asal kalak Kristen ia, la kupan." Bagem perjanjin singa man rubia-rubia si deban. E maka piga-piga wari kemudian masuk ka rembang sekalak manusia, kalak Kristen masuk ku bas, tapi kepeken ipan singa ndai. Ya, iterkamna manusia ndai, mulai nahena, bitesna, pahana, awakna, tanna, jantungna, bagian dalamna, seh ku bas takalna, keri kal kerina pangani singa ndai, si itadingkenna hanya biberna kal ngenca. Biberna ngenca la panna. E maka enggo merawa rubia-rubia si deban, "Ih, singa ndai la kal tepat janji. Adi ning kami sange ola pan kalak Kristen, si masuk enda kalak Kristen, tapi engkai maka panna?" Bagem ukur rubia-rubia si deban, e maka ijumpaina singa. "O singa, perbual kal kam. Katakenndu kam la nggit man kalak Kristen, kepeken si masuk ndai pe kalak Kristen, panndu kang me ia. Berarti la kam tepat janji." Bagem nina rubia-rubia ndai man singa enda. E maka reh nina singa ndai, "Ya, aku kin pe labo la kutepati janjiku, nak, kutepati nge. Ning kena ola pan adi kalak Kristen. Sope lenga kupan manusia ndai, kuanggehi lebe. Kuanggehi nahena, kuanggehi bitesna, pahana, dagingna, beltekna, takalna, kuanggehi kal kerina, la lit kuanggeh bau kalak Kristen kecuali biberna kal ngenca. E maka biberna kutadingken, la kupan, sebab biberna nca kuakap kalak Kristen," nina. Jadi arah cerita enda ate kami ngatakensa, ola min kita sempat bagi manusia si bas cerita enda, kekristenenta terjeng biber kal ngenca. Memuji Tuhan hanya terjeng biber kal ngenca. E maka bas wari si sendah iajuk kita guna banci muji Tuhan, langit ras doni, termasuk kita kerina manusia, memuji Tuhan jangan hanya lewat bibir, tapi lewat hati, lewat perbahanen, lewat kerina perukuren ras kerina si mehuli i bas geluhta. Harus min bage kita muji Tuhan. Terlebih-lebih senina ras turang bas wari si sendah, sendah minggu terakhir kal i bas tahun 2020. Adi ukur-ukurken, perjalanan kegeluhenta tahun 2020 enda sangat berbeda ras tahun-tahun sebelumna. Mungkin tahun 2020 enda boleh dikatakan tahun sombong. Engkai maka tahun sombong ning kami? Sebab iajuk kita guna ku rumah kerina. La siperkuanen ras kalak ah, la jumpa, la sisalamen, hanya di rumah saja. Mungkin lit pernah idah kami, ntah mungkin lit idahndu bas Facebook, tamaken kalak kalender tahun 2020 nina. Munculkenna bulan Januari, Februari, Maret, e maka Covid, ujung-ujungna bulan 12, bagelah kira-kira. Sebab selama enda hidupta hanya di rumah saja, tidak ngapa-ngapain saja. Tapi bersyukur kal kita man Tuhan, i bas minggu si sendah enda, minggu terakhir enda, ibereken Dibata kesempatan hidup, bertahan hidup man banta, aminna pe mungkin di rumah saja, janah melala tantangan si man hadapen, cobaan, masalah, dan beban berat, tapi seh tanggal 27 Desember enda, bereken Dibata kesehatan man banta. Enda luar biasa kal kekelengen Tuhan. Adi bage kapndu belinna kekelengen Tuhan ngarak-ngarak kita, engkai maka setengah-setengah ukurta muji Tuhan? Adi bage buena tantangan si banci ibentasi erkiteken gegeh bereken Tuhan man banta, engkai maka kita harus takut dan ragu memuji Tuhan? Jadi bagi ning kami ndai di awal, memuji Tuhan bukan karena kam hanya menerima yang baik saja, si la mehuli pe alokenndu, akapndu la mehuli alokenndu, tapi mehuli iakap Tuhan, bagem aloken, sebab kerinana lit si mehuli bahan Tuhan. Seh tanggal genduari enda, tanggal 27 enda, melala mungkin harapenta bas tahun 2020 la tersehi. Tapi harapenta tahun 2021 kehidupan kita semakin cerah, semakin bersinar kal ibahan Tuhan. Kai si lenga sidat bas tahun 2020, tahun 2021 kari bereken Tuhan ku bas kegeluhenta. Jadi senina ras turang, mari sama-sama kita memuji Tuhan, sebab langit ras doni pe enggo isuruh memuji Tuhan, kita manusia tinepa si meganjangna i bas doni enda, kita pe wajib memuji Tuhan. Sebab Tuhan si nepa kita, Tuhan si ngarak-ngarak kita, Tuhan si ngaturken kegeluhenta, dingen Tuhan tetap si mereken pasu-pasu man banta. Jadi jangan takut, puji Tuhan dalam segala kehidupenndu. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhan, selamat ndalani kegeluhenndu i bas sisa-sisa wari tahun 2020 enda, janah alu pertoton, alu gegeh pengarapen man Tuhan, iberekenNa gegeh man banta, ngasup kita mbentasi tahun 2020 enda, gelah sialoken kalender si mbaru, kalender 2021, janah kerina si mehuli ipersiapken Tuhan ku bas kegeluhenta. Endam kata Dibata si sehken kami, Tuhan si masu-masu kataNa, Tuhan si masu-masu kam kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Bujur i bas kataNdu si enggo banci dengkehken kami bas paksa enda. I bas minggu terakhir tahun 2020 enda. Tuhu melala perdalanen geluh kami. Tuhu melala sura-sura kami si la tersehi. Mungkin melala beban geluh si ihadapi kami. Mungkin pagit kal wari-wari si harus ibentasi kami. Tapi arah kataNdu si enggo idengkehken kami wari enda, iajukNdu kami guna banci muji Kam i bas kerina situasi ras dampar kegeluhen kami. Memuji bukan erkiteken si ialoken kami bagi si ukur kami, tapi memuji Kam erkiteken Kam tetap setia nemani kegeluhen kami. Gia sekali perdalanen geluh kami la bagi sura-sura kami, tapi kerinana iaturken Tuhan sue ras rencanaNdu, kerinana jadi mehuli. Mungkin beban berat lenga bene bas geluh kami, tapi tek kami, Bapa, adi kami tutus setia ras muji nembah Kam, kerinana si mehuli tetap ibereken Tuhan ku bas kegeluhen kami. E maka pengasupNdu kami, Bapa, gelah banci usih kami bangsa Israel, i bas pembebasen si enggo bereken Tuhan man bana, i bas kekelengen si enggo icidahken Tuhan man bana. Iuisi Tuhan ia bali bagi penganten si mejile, la lit cungikna, la lit cacatna. Kerinana mejile ibahan Tuhan. Ipehagaken Tuhan ia. Erkiteken si enda, ipujikenna lalap Tuhan. Bahkan kerina ia seisi geluhna, segedang geluhna, tetap muji Tuhan. Bage ka pe min kami bas kegeluhen kami, Bapa. Banci min kami tetap setia muji Kam, amin kai pe si terjadi ku bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, pengasupNdu kami ndalanken kataNdu enda, gelah banci ibentasi kami kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas sisa tahun 2020 enda. Endam pertoton kami, Tuhan. Reh kami ku Kam, arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Asa ngasupta, asa gegehta, mari tedis kita kerina. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, rikutken kerina paksa ras ingan i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen ibuat i bas Ulangen 10 ayat 15 nina, "Tapi mbelin kal kekelengen Tuhan man nini-ninindu, e maka ipilihNa kam i bas kerina bangsa-bangsa nari, janah seh asa genduari pe kam tetap denga bangsa pilihenNa." Tupung sisehken persembahenta, mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 201. Mari masuk kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, malem kal ate kami, Tuhan, i bas kami nggejapken kerina lias ate ras kekelengenNdu. Si seh asa genduari enda tetap malar ku bas kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas wari enda, enggo ka banci iorati kami kerna kataNdu. Ajarindu kami, Bapa, gelah i bas kami ngorati kataNdu enda ndai, banci tuhu-tuhu ipakeken kami ku bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Ngasup kami tetap muji Kam i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bapa si ringan i bas Surga, pasu-pasundu kami ras seisi jabu kami, gelah alu kataNdu si enggo idengkehken kami pe, jabu kami tetap banci jadi jabu si erkemalangen man Tuhan saja. Ajarindu kami sebagai bapa, ajarindu kami sebagai nande, bage pe ajarindu kami sebagai anak-anak, gelah ieteh kami kai tugas ras tanggung jawab kami i tengah-tengah jabu. Gelah sendalanen kami, ngayuhken nahe kami, ngayuhken kiniteken kami, muji Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami. Kenca kami ngorati kataNdu, Bapa, i bas paksa enda, enggo ka ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Aloken dingen pasu-pasu persembahen si enggo ipepulung kami enda, Bapa, gelah persembahen enda pe tetap banci ipakeken gerejaNdu guna nerusken dahin pebelangken beritaNdu si meriah. Si tading i bas kami, Kam Tuhan tetap masu-masusa. Rikut ajarindu kami, gelah beluh kami makeken kerina pemereNdu enda alu mehuli ku bas kegeluhen kami. Pasu-pasu Tuhan pendahin kami, pencarin kami, usaha kami, binaga kami, sinuan-sinuan kami, asuh-asuhen kami, ras kerina dahin-dahin si mehuli si ilakoken kami. Tuhan si masu-masusa, gelah tambah-tambah rejeki, kesangapen ras kebayaken ku bas kegeluhen kami, gelah alu bage, Bapa, ngasup kami tetap mereken si terbaik man Tuhan i bas kegeluhen kami. Bapa si ringan i bas Surga, i bas paksa enda ertoto kami, nandangi gereja Tuhan GBKP Runggun Sei Batang Serangan i bas ingan enda. I bas kerina dahin pelayanen si nilakoken gerejaNdu enda, Kam Tuhan tetap si masu-masusa. Gelah alu bage, Bapa, kerina dahin pelayanen enda si enggo iaturken gerejaNdu, banci nambahi kiniteken nandangi kerina ngawan i perpulungen si lit i bas runggun enda. Kerina kegiatan-kegiatan, kerina kebaktin bage pe perayaan Natal si ibahan kami secara streaming pe pasu-pasuNdu, gelah arah si enda pe tetap banci nambahi kiniteken ras kemalemen ate nandangi kerina ngawan i perpulungen. E maka pasu-pasuNdu kerina kemahenNdu si lit i bas runggun enda, pendeta kami, pertua diaken, emeritus, nora ras naras, pengurus PJJ, pengurus kategorial, rikut ras kerina guru-guru sekolah minggu pe pasu-pasu Tuhan ia kerina. Bahan Bapa gelah arah pelayanen si nilakokenna tetap banci terpuji termulia gelar Tuhan. Tambahi Tuhan kai si jadi keperlunna, gelah alu bage Bapa tetap meriah ukurna melayani Kam i bas kerina kegeluhenna. Bage pe ertoto kami nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo muat bagin i bas pelayanen kebaktin Minggu wari si sendah. Pasu-pasuNdu, gelah ia pe sehat ras mejuah-juah, rikut meriah ukurna melayani Tuhan i bas kerina kegeluhenna. Bapa si ringan i bas Surga, i bas paksa enda ertoto kami, secara khusus nandangi senina turang kami, si lit i bas proses pemulihen kesehatenna. E maka kekelengen kami Nande Melsi beru Sihombing, kekelengen kami Nande Sri beru Milala, kekelengen kami Nande Basir beru Siregar, kekelengen kami Nande Nita beru Sembiring, kekelengen kami Nande Ebi beru Sembiring, kekelengen kami Nande Glorius beru Pinem, kekelengen kami Doanta Jaya Brahmana, kekelengen kami Nande Hartama beru Tarigan, kekelengen kami Nande Frans beru Sebayang, kekelengen kami Nande Anna beru Kaban, kekelengen kami Dokter Utama Abdi Tarigan, kekelengen kami Nande Adi beru Singarimbun, kekelengen kami Nande Diego beru Meliala, kekelengen kami Bapa Dini ntah pe Budiman Ginting, kekelengen kami Bapa Samuel Pardede, kekelengen kami Bapa Andi Ginting, ras kekelengen kami Insinyur Juliasta Ginting. Tuhan si masu-masu kerina senina turang kami si lit i bas proses pemulihen kesehatan enda, Bapa. Jamah Tuhan ia mulai i bas ujung bukna seh ku bas ujung nahena, ipepalarken Tuhan kuasa kesembuhen si rehna i bas surga nari. Pasu-pasu Tuhan tambar si pankenna, pasu-pasu Tuhan kerina si ialokenna, gelah alu bage Bapa, banci ia ndatken kesembuhen, kesehaten si rehna i bas Tuhan nari. Gelah kata wari paksa pe Bapa, megegeh ia ndalani wari-wari ras kegeluhenna, terlebih-lebih ngasup ia mbentasi kegeluhenna i bas sisa tahun 2020 enda. Bapa si ringan i bas Surga, i bas paksa enda ertoto kami, nandangi senina turang kami si enggo mereken tanda riah ukurna man Tuhan i bas paksa enda. E me kekelengen kami, Jesse Ruth Meliasna beru Sembiring Kembaren, anggota PJJ Peringgan 4. Pasu-pasundu kekelengen kami enda, gelahna banci Bapa, ia tetap lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, gelah alu bage arah kerina kegeluhen pendahin wari-warina rikut ras keluargana pe tetap ibereken Tuhan kejuah-juahen. E maka mekuah atendu Bapa kerina sura-sura si mehuli seh ku tengah-tengah kekelengen kami, Jesse beru Sembiring Kembaren enda, gelah alu bage ngasup tetap ia muji Tuhan i bas kerina kegeluhenna. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami, keluarga Diaken Marco Polo Karo-Karo, anggota PJJ Peringgan 7. Tuhan si masu-masu kekelengen kami kemahenndu diaken enda. Erkiteken igejapna kal tetap Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhenna, sehingga seh asa genduari enda pe ia kerina sada jabu tetap lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. E maka pasu-pasundu tetap Bapa, gelah kekelengen kami enda pe ngasup ndahiken pelayanenna, ngasup ndahiken pendahinna, rikut ngasup pe ia ndalanken kerina si ngena ate Tuhan ku bas kegeluhenna. Pasu-pasundu tetap pendahin pencarinna, tambah-tambahi Tuhan kerina si mehuli man bana, gelah alu bage ngasup tetap ia melayani Tuhan i bas kerina kegeluhenna. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami, keluarga pertua Insinyur Edward Sinulingga, anggota PJJ Batu Gingging Senen. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda. Sada jabu ia pasu-pasundu, sebab tergejap i bas ia keleng ate, pasu-pasu, ras kesehaten tetap ibereken Tuhan. Seh ku bas penghujung tahun, seh ku bas paksa enda pe, Tuhan tetap si ngkelini keluarga enda. E maka mekuah atendu Tuhan tetap pasu-pasundu kekelengen kami enda. Bereken Tuhan kerina si mehuli, sehken Tuhan kerina sura-sura si mehuli man bana, gelah alu bage ia tetap ngasup melayani Tuhan i bas kerina kegeluhenna. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami Hesti Panggabean tah pe Nande Sesil, anggota PJJ Peringgan 4. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, sebab igejapkenna kesehaten, kejuah-juahen tetap iberekenndu man bana sada jabu. E maka Tuhan tetap jadi sukuten, gelah kerina kegeluhenna, kerina wari-warina pe banci ibentasina alu mehuli. Pasu-pasu Tuhan kerina pendahin, pencarin, ras kerina usaha-usahana, gelah bage Bapa, ia pe tetap ngasup ndahiken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Pedauh kerina kuasa jahat, kuasa-kuasa kegelapen si atena ngganggu ia sada jabu, gelah alu bage tetap kemalemen ate jadi sikerajangenna. Bage pe ertoto kami nandangi keluarga kekelengen kami, Kombes Polisi Doktor Antonius Ginting sada jabu, anggota PJJ Peringgan 3. Pasu-pasundu ia Bapa, gelahna ia sada jabu pe tetap sehat ras mejuah-juah, rikut ngasup tetap ia ndahiken kerina kegeluhen, kerina pendahin, kerina wari-warina bagi si ngena ate Tuhan saja. E maka mekuah atendu, tetap pasu-pasu ia, gelahna ia sada jabu pe ngasup melayani Tuhan alu mehuli i bas kerina kegeluhenna. Endesken kami kerina kekelengen kami, keluarga senina turang kami si enggo nehken tanda riah ukurna man Tuhan, gelah Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhenna, Tuhan tetap si masu-masu kerina pendahin, usaha ras kerina wari-warina. Bage pe ertoto kami, Bapa, nandangi senina turang kami si berulang tahun i bas minggu enda. E me kekelengen kami Miseli beru Pinem, Putri beru Tarigan, Nathan Brahmana, Dwi Kora Brahmana, Kartini beru Gurusinga, Pertua Deni Purba, Yosio Sebayang, Diaken Maria beru Bukit, Muat Muli beru Pinem, Pertua Emeritus Doktorandes Nelson Tarigan, Mori Sitepu, Maria beru Lumban Toruan, Doktorandes Perdamen Perangin-angin, Palem beru Bangun, Lusita beru Silalahi, Natasha Desire, bage pe Erwin Sinulingga. pasu-pasundu kerina kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda. Tergejap i bas ia, kekelengen, pasu-pasu, rikut ras gegeh ibereken Tuhan denga man bana, sehingga ipercayaken Tuhan denga ia guna ngaloken umur si mbaru i bas tahun enda. E maka tetap Kam jadi sukuten, Bapa, gelah i bas ia ngaloken umur si mbaru, kinitekenna pe tetap paguh man Tuhan. Rejeki si mehuli tetap ibereken Tuhan man bana, rikut kerina keluargana pe tetap ipasu-pasu Tuhan, gelah bas umur si mbaru ia kerinana pe tetap tambah dewasa, tambah semangat, dingen tetap sehat i bas kerina kegeluhenna. Bage pe ertoto kami, nandangi senina turang kami si berulang tahun perjabun. E me kekelengen kami keluarga Kombes Polisi Doktor Dokter Antonius Ginting, bage pe ras kekelengen kami Roswita Beru Bukit, i bas tanggal 27 Desember enda. Tuhan si masu-masu ulang tahun perjabun kekelengen kami i bas wari si sendah tanggal 27 Desember enda. Bahan Bapa gelah panjang perjabunna seh ku bas anak kempu, sehat mejuah-juah ia duana, ersada tetap arihna, rikut megegeh ia i bas pebelin-belin anak si enggo bereken Tuhan ku tengah-tengah jabuna. Pasu-pasundu kerina pendahin, pasu-pasundu kerina pencarinna, ras kerina usaha-usahana pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi jabu kekelengen kami Sabta Pandia ras Malfit Kolbrek Beru Surbakti, i bas tanggal 27 Desember wari si sendah erulang tahun perjabun. Pasu-pasundu Bapa, bahan gelah i bas ulang tahun perjabunna enda pe, ia duana tetap ersada arihna, ersada ukurna, sikeleng-kelengen ia. Rikut ngasup tetap ia ngayuhken perjabun enda jadi perjabun si ngena ate Tuhan. Bahan Bapa gelah kerina anak-anak si enggo ipelimikenndu ku tengah-tengah jabuna, banci jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan. E maka mekuah atendu pasu-pasu ia, bahan Tuhan gelah kai pe pendahin, kai pe pencarin si ilakokenna, tambah-tambah rejeki ras kesangapenna. Bahan gelah keluarga enda jadi keluarga si harmonis, keluarga si dem alu kekelengen. Bapa si ringan i bas Surga, kentisik nari idungi kami kebaktin enda. Mulih me kami ku rumah kami sekalak-sekalak. Pasu-pasundu Bapa, gelah kerina kegeluhen kami i bas sisa wari enda, kerinana banci iendesken kami alu mehuli man Tuhan. I babo si enda Bapa, ampunindu kami bas kerina salah dosa ras kekurangen kami, gelah tetap metunggung kami ndatken perkuah ate si rehna i bas Tuhan nari. Bujur Bapa, endam pertoton ras pengarapen kami. Bage pe ras persembahen kami, isehken kami kerna ku Kam alu meteruk ukur, sebab reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, si ujungi kebaktinta asa ngasupta mari tedis kita kerina, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 322. Si pemberken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulang, si penta Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku kerina jelma, beritakenlah kemulian ras kekelengen Tuhan man doni enda. Ola mbiar, Ia si nemani kam seh ku kedungen jaman. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem kel atendu ibahanNa. Amin. Bas pelangka, sabap patut nge kerina kita nembah, ban babana terang aru ras pe tua. Dage mari kita kerina, la sipuji gelar Dibata, ula nai ukur erbera. Tuhan Yesus me kap Rajanta. Tuhan Yesus me tunggung dat pujin, perban Ia si ngajari kita kin.